Aprang General Secretary Akia Thompson long pikan dapat sini pun. Sanon ilitum at present alam cithan nam lo pulo tangte pinangan alam ilitum kacini na ila hello non cuki damtang Kongres kita hot corruption dan cenglo autonomous state alam thi panung thi non puthot puriborton amen pen BJP ke wangthu ilitum theglong lo Karbiakhe kacing purjiamu asap takamathawe lapenan parta Karbiakhe reng dok rengi jia phana hokpen na chichardum de athe non ilitum Horen Singh be akihai MP hai dundet pen pinan Facebook WhatsApp long nalitum pinan kilong dun dotai ningkan thongkep tu se Biren Singh ti MP chodet Autonomous State alam the ningje dun de pin ningkan thongkep so se aphi Horen Singh be ki hai pen non hempek Autonomous State alam the kan ningje dun